Нылкышно кадь шӧдыны мед быгатод, пиосмурт кадь малпаськыны мед пӧрмытод, шуэ туннэ куное. Со кужмо журналист, чепылляськись, ас дунзэ валась шӧдӥсь кылбурчи, туннэ куное Зинаида Рябинина. Зинаида Кирилловна, ӟечбуресь. Чышкемесь. Любой адямилэсь интервью басьтыны курысалзы ке, яке мылкыдды луысалыз ке, ну, быдэс дуннеысь любой адямилэсь. Кин со адями луысал? Путин, нырысь ик. Кыӵе юан сётысалды? Луонлык луысал ке Путинлы юан сётыны. Нырысетӥ. Ну, нырысь ик, конечно, гуртъёсмес азинтон ласянь, малы ке шуоно, кызьы шуо, 30 процентэз улӥсьёс гуртын уло. И та дырозь, наверно, мынам сокем сыӵе бадӟым сюлмаськонэ но ӧй вал, пинал дыръя ведь гуртысь кошкем потысал но, тужгес но тон сыӵе туж сьӧрлось гуртын, пичи гуртын улӥськод ке, весь потэ, ку ни мон бадӟым будо, ку мон городэ кошко, даже самой пичи дыръя весь учкиськод вал инвис сьӧры, неужто отын кыӵе ке мукет улон вань, неужто отын вань бадӟым библиотека, кыӵе ке визьмо калыкъёс шуыса. А али арлыд вуэмъя, и, наверно, со газетын ужам шӧдӥське мынам йырсазям, соослы туж юрттэм потэ, и кыл вылын гинэ медаз лу вот со юрттэт гуртъёслы, малы ке шуоно, всё-таки соос сюдӥсь-вордӥсьёс, и зэмос адямиос, мыным потэ, уло ӵапак гуртын. Городын со кыӵе ке но асьмеды яратӥсьёс-а, мар-а татын улӥськом, асьмеды жалясьёс, вот, кин ке но, ма ке но, и зэмос улон со гуртын. Ӵем бертылӥськод-а гуртады? Жаляса верано ук, мынам гуртам бертыны али луонлыке ӧвӧл ни, малы ке шуоно, кӧня ке ар талэсь азьвыл мамамы выжиз сузэре доры, гуртамы милям али ӧвӧл ни юртъермы. Вот соин но туэ гужем бертылӥ гуртлэн нуналаз, и ми туж шулдыр пумиськон ортчытӥм, пандемия шоры учкытэк, гуртоосын вераським. И, конечно, мон атай юртам пырай, отын улӥсь выль кузёос лэзизы, и туж бадӟым тау соослы, мон быгатӥ бакчаысьтымы беризьмес, трос аръем беризьмес ӟыгыртыны, кытын ми пичи дыръямы пукылӥськом вал песянаеным. Таӵе эмоциос вае бере, со вордӥськем юрт, вордӥськем гурт. Вот кыӵе мылкыдъёсын тодады васькоды со пичи дырдэс, пичи вакыттэс, беризьдэс? Ну, мыным, дыр, удалтӥз ӟеч семьяын вордскыны. Пичи дыръя, конечно, потэ вал, мукетъёсызлы но вожъяськиськод, кин дышетӥсьёслэн семьязы вордӥськемын, вожъяськисько вал, кин бадӟым гуртын вордӥськемын, сюрес дурын, кытын школа вань. А милям ведь сыӵе пичи гурт, один отын 16 гинэ корка, и школае ветлоно сизьым иськем, сыӵе дэриетӥ, лымыез коласа, кӧня ми йыромылӥм, кӧня киёнъёслэсь кышкаллям. И, конечно, мон со гуртэз вообще синаськыль карко вал, вот меӵак верасько. Мон малпасько вал, кызьы гожто кылбурчиос гуртсы, дорзы сярысь сыӵе кылъёсын кылбуръёс, ну, кызьы можно гуртэз яратыны. А оказывается, мон просто уг тодӥськы вал, кыӵе гуртъёс луо, и, конечно, ну, кылдэмез озьы, кинлы кытын вордскыны гожтэмын, о ведь. Али мон сое, конечно, яратӥсько. Тӥ бадӟым семьяысь-а? Ну, вить нылпи вал ми, и тямыс кузя улӥм пичи коркан, уже бадӟым будыса ни бадӟым корка выжим. Но отын рос-прос улыны ӧз ни кылды, малы ке шуоно, вань ми пазьгиським. Кин городэ, кин ёрос центрэ. Тӥляд ведь туж жалясьтэм кылды. Тӥ пичи дыръяды ик сыӵе вал-а? Жалясьтэм? Ну, тӥ мар малпаськоды, сое ик вераськоды. Зэмзэ ке, пичи дыръям мон вал туж востэм, туж дӥсьтӥсьтэм, и мынам одӥг арес гинэ висмы сузэреным, Светланаен. Со вал туж шаплы, а мон туж востэм. И син азям пуктыны уг быгатӥськы. И али уже будэммы бӧрсьы милемыз суралляны кутскизы. Светамы милям сыӵе рос-прос, ӝикыт луиз, йӧно, трос уз вераськы, а кыӵе ке но роленымы ми воштӥським, а мар-а. Мон али малпасько сое, но али гинэ уг, вазенгес но ни. Со, наверно, вал кыӵе ке но естественный отбор шуо, мон, дыр, жади, монэ ултӥяло донгыны, пешкытыны выро шуыса, соин-а, мар-а, со кытысь ке пушкысь потӥз. Ну, в общем, мон кисьманы выри кема. И уже со сям потӥз быдэ вуон вакытэ. Куке быръиды ӧнердэс, кытчы дышетскыны мыныны, со вот одӥг сюрес вал-а, яке вот трос сюресъёс пӧлысь быръем сюрес? Мон вообще ӧй малпаськы, со сыӵе мыным Инмар возьматӥз-а, мар-а, со вот шуо ук, улонын одӥг пол сюрестэ шедьтӥд ке, со всё, больше тыныд сюлмаськон ӧвӧл, со тынад шудэд ини. Вот и мыным удалтӥз шонер сюрес вылэ султыны. Конечно, мон пичи дыръям Нырысьым малпалляй художник луыны, туж вожъяськисько вал, куке рос-прос программаын возьматъязы суредъёсты, и папаен ми ӵош пуксьыса, ми ӝытазе суредаськом, и ӵукнаез почта пыр лэзиськом вал со суредъёсты. Собере мыным школаын шуизы, гуртысь нылпиос художник уг лу, малы ке шуоно художественной школаез быдтоно, мон асме буйгатӥ. Собере мынам потэ вал луэме вуриськись. Вот мунёослы сомында дӥськут вурса улылӥ, мыным нош ик школаын шуизы, вуриськисе мыно только троечникъёс. Мон опять со мылкыдмес ик ломытӥ. Собере мынам луэме потӥз артист. Малы ке шуоно, мон художественной самодеятельностьын котьку валтӥсь рольёсты шудӥсько вал, и сценариос но пичи сценкаос но ачим малпалляй уже пичи дырысен. Ну, татын тоже кин ке маке вераз, и валай, что мынам кырӟаны мон уг быгатӥськы шуса. И со дыре ик мынам тунсыке кылдӥз гожъяськыны. Нырысетӥ классысен озьы ик бур газетъёс лэсьтӥлляй. И сизьыметӥ классысен, вот 14 арескысен мон тодӥсько ни вал, мон журналист луо шуса, мон нокинлы но сое ӧй вералля, но мон шӧдылӥ, мон уг тодӥськы вал, кинлы, кытын дышето. Мон просто тодӥ, что мон луо газетын ужась. И вот со, хотя тямысэтӥ классын мон бӧрдыса куриськылӥ директорлэсь Можга педучилище мыныны, малы ке шуоно, милям вал туж умой дышетӥсьмы удмурт кылъя, мынам солэсь сюрессы ортчеме потэ вал. Но, видимо, Инмар адямилы аслэсьтыз сюрессэ сётэ. А малы бӧрдыса? Ну, малы ке шуоно, школаысь уг лэзё вал кошкыны, умой-а, мар-а дышетскисько вылэм на тямысэтӥ классын. И активист вал дыр, яке, кызьы директормы шуиз, 10-тӥ класс бере соку ик университетэ пырод. Вот мон соку гинэ кылӥ, али туала пиналъёслы верад ке, соос уз оске, кышко университет вань шуса. Кытчы мон и кыӵе университетэ ыстыны меда вал, со мон уг тодӥськы, со мыным документъёсме ӧз сёты. Вот, озьы. И укмысэтӥ класс бере но мон ӝутскаськи на вал кошкыны, хотя со вакытэ кин но сыӵе вогъяськоз кадь, советской пинал. Укмысэтӥ класс бере быдэс ардэ куштыса кошкай, но монэ нош ик ӧз лэзе, буйгатӥзы, и мон кыли, озьы ик быдтӥ кызьы ке 10 классэз, чидай. Но кошкыны мылкыды вал зол. Удмурт филология со уже валамон ни вал, да, что удмурт филология? Ну, конечно, татын уже дышетӥсе Маргарита Евстафьевна Трофимова вераз ни, конечно, куке мон вераз университет сярысь, мон уже малпаськыны кутски, мар со сыӵе, давай-ка тодматско. И кызьы ке, ну, отын уже точно тодмо ни вал, хотя вал мылкыдъёс Свердловске пырыны, ну, меӵак вераса, кышкай, мон ведь туж кышкась вал. Мон куке Ижевске лыктӥ, трамваез, троллейбуслэсь уг висъяськы вал, и мон ӧй тоды, кызьы университетэ мыныны, мон отчы мынӥ пыдын автостанциысен. Ну, мон валасько, кыӵе тӥ шонер вераськоды, уд алдаське. Кылзӥськисько но, всё равно оскем уг луы. И малпаськод, вот, мар пыр потыны кулэ вал, кӧня ар ортчыны кулэ вал, вот, чтоб Зинаида Кирилловна со дӥсьтӥсьтэм пичи нылашысь Зинаида Кирилловна мед луоз шуыса. Мар юрттӥз? Сейчас верало. Мон пыри 1992-тӥ арын ужаны газетэ. Соку дышетскисько но мон вал, нялтас вераса, университетын, но гужем мынӥ «Ӟечбур» газетэ, малы ке шуоно, эшъяськисько вал со газетэн. И мон отын валай, яке тон дӥсьтӥсь луыны кулэ, яке тон отын ужаны кулэ ӧвӧл. И собере учкыса, учкыса, туж ведь юрттэ городын улон, шаплы кариськыны, вот, асьмелэн ужмы сыӵе, ну, со дунне вылысь мыным потэ самой ӟеч уж, вот со ачиз ваньзэ сётэ, ваньмызлы со дышетэ. Отын тон уг луы ни, вот кинэн потэ, соин гинэ вераськемед. Кулэ бадӟымгес, вылӥгес кивалтонын пукисьёсын но вераськыны. Если тынад потэ ке лыдӟисьёсыдлы тунсыко материал дасямед, конечно, кулэ тунсыко адямиосын, геройёсын пумиськылыны. И вот мон асме вот косыса даже, наверно, вот тон ӧд ке быгаты, тон визьтэм. Вот кыӵе ке но, вот тон кулэ, потому что если тон соин ӧд ке пумиськы, мукетыз соин уз лэсьты. Вот косыса. Озьы. И вот со ласянь мон малпасько, газет уж, журналистика юрттӥз. И туннэ но лыдъясько, что журналистика, журналист — со нырысь ик сям. Тӥ верады, нылкышно кадь шӧдыны мед быгатод, пиосмурт кадь малпаськыны мед пӧрмытод. Мыным со зэмзэ но яра, со мынам ӧвӧл вераме, мон сое кытысь ке адӟи, и мон валай, что вот со мыным туж но туж тупа. Особенно вот куке тон, куке кивалтӥсь луиськод, отын уже, кызьы со шуод, жаляны, малпаськыны, кыӵе ке ненегъяськыны отын ӧвӧл интыез. Кыӵе ке но вот рос-прос ваньмыз интыяз луыны кулэ, и тон решение кутыны кулэ. Конечно, мон тыршисько кадь кенешыны, но окончательно тон ведь кыл кутӥськод. А кызьы нылкышно кадь уд лу, мон, например, уг валаськы, кызьы шуо, вот, яратон мыным кулэ ӧвӧл, семья кулэ ӧвӧл. А мон уг валаськы, кызьы матысь эштэк, пиосмурттэк, семьятэк улыны. Мынам потэ яратэме кадь весь. И со же, если весь ужез гинэ малпаса улӥд ке, весь тазьы кивалтыса гинэ, со секыт, и мыным потэ, тон вообще монстр можешь луыны. Вот тани шуиськоды, кышномуртлэн кадь шӧдонэз, а вань-а шӧдонды? Ой, шӧдонлэсь мон куддыръя туж кышкасько. Вот мар шуисько, шара, вот озьы ик луэ. Куд-ог дыръя кышкасько ни. Сэре мукет ласянь шуисько, а давай-ка мон юри шара верало, и со мынам быдэсмоз. И вот озьы ик луэ, жаляса верано, уродэз но озьы луэ. Ну вот со маке но асьмелэн вань. Ну, мон, серем потэ но, тани ӟуч коллега, со мынэсьтым кышкалляло но. Али учырез верало. Ӝожомыто дыр Геннадий Иванович Бекмановез, со ортчытӥз концерт театрын, крезьгурчи но кылбурчи. И отчы монэ тоже ӧтизы кырӟанлэсь авторзэ сямен. И басьто мынэсьтым интервью. Кельше-а асьтэлы та кырӟан? Мон Геннадий Ивановичлы, мыным со туж кельше артист сямен, трос кырӟанъёсыз кельшо. Ну вот именно таиз мыным ӧз яра, малы ке шуоно, со вал вазенгес дыръя гожтэм кылбур, куке мынам совсем мукет мылкыдъёсы вал, куке мон бӧрдӥсь на вал, ведь. И мон шуи, малы ке но уг. Вот ваньмыз шуизы, ма кызьы уз кельшы, вот кельше. Ну, сыӵе лэптылэмын адямиос, соослэн кылъёссыя кырӟан гожтӥзы шуса. А мыным, ну, вань ке, умой, кинлы ке яра ке, уг ке, мон же ӧй гожты сое кырӟан понна, кыӵе ке вот сыӵе спокойно. Табере со верам бӧрсьы кырӟанэз лэзёно, и представляете, кырӟан уг чузъяськы. Уг чузъяськы, и всё, фонограмма лэземзы уг лу, ваньмызлэн со чузъяськиз, а мынам ӧз. Вот каргай, получается, мон сое. Кышкыт кышномурт тӥ, Зинаида Кирилловна. Видимо, кышкыт. Тӥ асьтэос шуиды, соку бӧрдылӥсько вал. Тӥляд вал сыӵе вакытты, куке тӥ бӧрдылӥськоды вал? Мон малпасько, ну, мон малпасько, котькыӵе кышномуртлэн сыӵе вакытэз луэ, кинлэн ке со вазьгес, кинлэн ке бергес, но мон уг тодӥськы одӥг но нылкышноез, кинлэн сыӵе вакытэз уг луы. Просто сое кин ке вера, кин ке уг вера. И мон озьы ик шуисько, котькуд нылкышно кылбура улоназ, просто сое кин ке гожтэ, калык ӧвӧл ке, кин ке сое просто уг потты. И со секытгес, мон соосты даже жалясько. А мынам ведь со капчи, мон гожтӥ мылкыдме, и мон буйгай, со кыӵе ке психотерапия кадь. Тӥляд кылбуръёсады но публицистика. Ну, озьы луэ. Мыным туж интересно вал ачим сярысь тодыны, куке университетэ йылпумъясько, мынам научной кивалтӥсе вал Виктор Леонидович Чебанов, и шуэ, творческий диплом вал мынам, кылбур бичет, кудӥз никуно но ӧз поты, конечно, дунне вылэ, сыӵе вакытъёс вал. А? «Улсэр» нимаське вал. Ну, пичи гинэ сыӵе. Но вот самой истинный, самой искренний отын мылкыдъёс вал дыр, потому что пинал дыръяд тон уд валаськы, мазэ сӥсьяно, мазэ ӧвӧл шуса. Соин мон оскисько нырысетӥ бичетъёслы, вообще вань писательёслы, писательёсты, поэтъёсты басьтӥськод ке. И со шуиз: «Тон реалист». И мон сыӵе пайми, мон же сыӵе нылаш, мон же сыӵе синмаськись, мыным сыӵе синмасько, мон сыӵе романтик. А со вот ӵогиз кадь. Мыным даже вӧсь луиз, что со монэ реалист шуиз. Али со кыл мыным сыӵе яра. И да, мон шӧдӥсько, что мон реалист и публицист, и в том числе кылбуретам. И солы туж шумпотӥсько, малы ке шуоно, сыӵе кылбуръёс, лобан, романтика, соос туж трос. Соин малпасько, котькуд кыкетӥез гожтэ. А публицистика, мон малпасько, трос ӧвӧл. А мыным потэ, тӥ уд но быгатӥське кыӵе ке но романтичной кылбуръёс гожтыны. Вал, вал, сыӵе вакытэз вал. Вал. Али, наверно, со кулэ ӧвӧл ни, потому что котькуд вакытаз улонлэн ведь улон шоры учкон, мылкыдъёс воштӥсько, малпанъёс воштӥсько. Выль ужды сярысь, ну, в смысле, выль кивалтон уж, выль кивалтон ар. Ну, выль сое шуыны уг луы дыр. Со просто паськытгес луиз. Со, кызьы малпаськоды, со, ну, мар сётыны кулэ йӧскалык прессая корка? Но зэмзэ верано ке, отын номыр кыӵе ке но выльыз ӧвӧл, просто со огазеяське ведь одӥге, ми луиськом бадӟым. Кызьы вот пичи семьяос вал но одӥге огазеяськыса, или пичи хозяйствоос вал одӥге бадӟым огазеяськыса, солэн ужпумез ӵапак сыӵе. малы ке шуоно туннэ нуналлы редакциос милям трос, а ужасьёс, специалистъёс ӧжыт. Вот вань, шуом, гожъяськисьёс, вань бухгалтеръёс, а туала технологиосты уже пыӵатӥсьёс уже ӧжыт ни. И куке тон одӥг журналын ньыль-вить кузя тыршиськод, яке тон одӥг бадӟым юртын 70 адями пӧлысь кин ке но юрттӥсь одно ик шедёз. И, конечно, милям туж потэ, вань изданиос огкадь азинлыко мед азинскозы и кызьы ке но лыдӟисьёсмес медам ыштэ. Самое главное со. Мон шонер валасько, тани, шуом, вань изданиос огъя луизы, одӥг липетын луизы, и вот тӥни со журналистъёс, кудъёсыз ужало, соос взаимозаменяемоесь луозы. Да, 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 мон кемалась со сярысь малпаськисько вал, вылаз ик, может быть, али тӥ маке кышкытсэ кылоды, но со гинэ ӧвӧл, мынам адӟеме потэ, чтобы туала журналист, о ведь, вот, например, милям но ужасьёс мукетъёс но мед быгатозы ужаны газетын но, журналын но, радио но, телевидениын но. И азьланяз, может быть, даже милям кыӵе ке сыӵе идеяосмы вань, видеоен ужаны тросгес. Али ми просто печатной изданиосты лэсьтӥськом и электронной версиос. Но, ну, сыӵе термин же вань, конвергентной. А вообще туала журналист, мон малпасько, ваньзэ быгатыны кулэ, и в том числе фотографиен ужаны. Ну, куке но сыӵе вераськонъёс вал, куке веразы, что Зинаида Кирилловналэн малпанэз вань удмурт редакциосты огъяны. Со газет гинэ ӧвӧл, радио но телевидениез но. Ӧй вал, басьтыса. Зинаида Кирилловналэн сыӵе малпанэз ноку но ӧй вал. И со, конечно, кинлэн ке малпанэз вань но, асьмелэн ведь дышемын вань сыӵе амал, кин ке вылтӥ вераны, и лучше одӥг тушмон шедьтод но, вот со мед луоз янгыш. А кудогез кескич кивалтӥсьёс асьсэ дыш шараны уг дӥсьто, соослэн со малпанзы шуыса, малы ке шуоно уг тодо на, кыӵе луоз результатэз. А вдруг уз пӧрмы но, соосты янгыш карозы. А кин яратэ аслэсьтыз янгышсэ шараны? А татын вань Зинаида Кирилловна, кудзэ можно тушмон карыны. Вот меӵак верано ке озьы. Мынам сыӵе малпанэ ӧй вал, но со дыре ик мон дӧдъясько, что эшшо одӥг пол туала журналист карыны ваньзэ быгатыны кулэ. Со пазяськон ӧвӧл-а? Мон малпасько, ӧвӧл, если со бадӟым вот издательский юрт ке. Вот куке редакция пичи, вить, куать, сизьым, 10 адями, со кыӵе секыт. Со адями уз вуттӥськы. А куке бадӟым, и кызьы шуисько, тӥ ог-огзэс соосты воштыны быгато, мыным потэ, котыр ласянь милем азинскыны кулэ. Уг яра кыльыны мукетъёслэсь. Удмуртъёс кык вамышлы азьлапал луыны кулэ. Али кӧня отын изданиос? Сизьым луозы. Со журналъёс? Ну, «Удмурт дунне», «Ӟечбур», «Иднакар» газетъёс и ньыль журналъёс: «Кизили», «Кенеш», «Инвожо», «Вордскем кыл». Йӧскалык прессалэн юртэзъя тӥледыз акыльтытӥзы но дыр ни, а? Мыным потэ, сомында негатив со пумысен. Ну, конечно, конечно. Ну, мон же валасько, со, если монэ кин ке борды огазеясалзы ке, а ведь милесьтым редакциын, мон ӧй тод, мар дауртысал отын. Мон солы дась кыӵе ке но. Мон со куддырысь кылӥсько ини тӥни ӧвӧлтэмзэ но, куке вань карыса верало, соку вӧсь. А куке со озьы, кызьы вань, со ведь мынам ӧвӧл кичӧлтонэ, мон ӧй куры, шуом, о ведь, палэнскылыны но выри. Но если озьы кулэ ке, если утчаса, утчаса, кивалтӥсе мынӥсь ӧвӧл ке, кин мыноз, пиосмуртъёс ке уг мыно, конечно, нылкышно. Соин ик, ну и тем более, яратонлэсь ведь уг палэнско. Если мон яратӥсько ке со ужез, малы мон сое яналты кулэ? Туннэ нуналлы со мынам вот улонысьтым ӝынызлэсь троссэ басьтэ, вот со уж. И мон «Удмурт дуннеез» гинэ ведь уг яратӥськы. Мон быдэс удмуртлыкез яратӥсько и ӟечбурез. Кызьы мон сое ум яраты, если мон со вылын адями луи, сое мон куать аресысен лыдъясько, и 21 арескам отчы ужаны лыктӥ. Конечно, сое но кызьы но бырыны сётыны уг яра. Только азинтоно и тунсыко кароно, туала пиналъёслы мед кельшоз шуыса. А малы тӥ газет журналист луиды, малы тӥ ӧд лыктэ радио, малы ӧд лыктэ телевидение? Вот кытчы ӧтизы студент дыръям, отчы ик мынӥ, вот, видимо, сыӵе кылдэмез вал. И чик уг жаляськы. Мыным тунсыко. Куке мынӥды нырысетӥ интервьюе, возможно, со ӧз пӧрмы со интервью, может быть, дӥсьтон ӧз тырмы чапак. Тодӥськоды на со интервьюдэс? Ой, тодӥсько. Куинь сыӵе момент кылемын. Самой нырысетӥез, мон лыктӥ нырысетӥ ужан нуналэ, и 9 час 5 минут вал, 5 минут 10-э потэмын. И мон шуисько, куалекты, что монэ уже сюллязы нырысетӥ нуналаз ик, малы ке шуоно 5 минутлы ӝегай. Ну, серектӥзы, и монэ соку ик ыстӥзы интервьюэ. Конечно, ӧз валэктэ. Со туж урод, что уг валэкто егитъёслы, кызьы ужаны кулэ. Ваньмыз интуитивно. И, наверно, мыным удалтӥз, что со материал просто пӧрмиз. Пычкиськытэк, мартэк. Ну, мынам опытэ вал ук ини, раз юнкорын ужалляй. А «Удмурт дуннеын», конечно, кышканэз вал золгес, куке особенно тодӥськод, отын сыӵе тодмо-дано адямиос, писательёс, сыӵе бадӟым опытэн журналистъёс ужало, и темаосты отын политика но мар но ни. И монэ ыстӥзы печатья министр доры, милям непосредственно кивалтӥсьмы, вот валаськод-а, если тон гурт удысъя министрлэсь, яке эшшо кыӵе ке спортъя министрлэсь интервью басьтӥд ке, тон басьтод но, тонэ вунэтозы. А татын со кивалтӥседлэн кивалтӥсез и быдэс удыслэн. И мон сыӵе соку сюлмаськи, даже выль дэрем басьтӥ, али кадь тодӥсько на. И интервьюэ 9 часлы ӧтиз, Сергей Флорович Васильев вал соку министр печатья, 8:30-йлы ик мынӥ. И пыри, со вал туж кышкыт. Мон юан сётӥсько, со шуэ яке да, яке нет. И мон валасько, что мон дась ӧвӧл интервьюлы, маке но вот кароно, и мон соку наглостезэ мар включить кари, и мон шуисько, вот вождэс эн вае, мон, видимо, это, сайканы уг быгатӥськы вал, а тӥляд кофеды. Со секретарезлы косӥз, кофе юыны кутски, и кызьы ке но со тамак но чектыны кутскиз, куке мон вообще уг кыскиськы, кыскылэмын ӧвӧл. И 30 минутлы ӧтиз вал со монэ, ми вераським 2 час. Ну, конечно, ещё мон тодӥ, что со тунсыкъяське ведӥнъёсын, со сярысь вераськыны кутски, и ӝынэз интервью милям вал, кызьы шуод, ни о чём. А отӥяз уже уж вылэ выжим, и ми ог-огмылы синмаським. Ну, мон кивалтӥсьлы сямен, со журналистлы сямен. Вот сое тодӥсько. Одӥг материалды но ӧй вал, кудӥз понна тӥледлы, мон уг тодӥськы, сюлэмды шуг. Мон уг шуиськы возьыт, а вот лэсьтыны луэ вал умойгес, шуом. Огъя ӧвӧл. Вань векчи янгышъёс, может быть, отын нимтулъёсын, лыдпусъёсын сыӵе учыръёс луо. И туж ӵем, тани изьыны выдӥськод, и маке сюлэм шуг. И тынад тодад лыктэ, юин сайкаськод, и мон сыӵе полосэ сыӵе янгыш кельтӥ. И особенно со тынад ке янгышед, о ведь. Изем уг луы ни, и тынад катед быре возьмаса 7 час ӵукнаез, куке можно типографие звонитьтыны, и, конечно, отын ужасьёс сыӵе дыръя уг луо ни, ку гинэ газет вуоз, и учкыны, янгыш-а со, ӧвӧл-а. Вот эшшо одӥг пол мынам вань сыӵе учыре, куке мон 6 часысен, 7 часысен жингыръяны кутски, куке дась вал быдэс тиражез, соку потэ вал дыр 5000 экземплярен, ваньзэ басьтыны аслым, уксё тырыса, и сутыны, а выльаз выль тиражез печатланы уже аслам уксёен, чтобы нокин но медаз тод, малы ке шуоно, мынам отын вал одӥг янгыше. Мон туж сюлмаськи, «Байкаллэсь» мурдалазэ мыдлань гожтӥ шуса. Но газет вуиз, учкисько, и ваньмыз шонер. Но сыӵе состояниос луыло. Ну вот, жаляса верано, али но янгышъёс пумиськыло, со понна туж возьыт, туж возьыт. Тӥляд бадӟым пиды ни. Бадӟым. Кыӵе удысэ со быръиз? Со быръиз дыр мынэсьтым удысме, кудзэ мон ӧй быдэсты, или ӝыныё урдсо, со юрист. Али магистратураын дышетске на и ужамъяське пока предприниматель дорын, пичи предприятиын. Со сыӵе гуманитарий, мон кадям. Мынам, нялтас вераса, юрист но улэме потэ вал, и мыным озьы ик школаын шуизы, что тон отчы уд пыры, отчы туж бадӟым конкурс. Но мон всё-таки дышетски, уже 40 арескам. Ну вот, кызьы кылдэмын, озьы. Кыӵе, кӧня пол тӥледыз прямо музъем борды куказы, со вордскем гуртады? Да, со огласянь туж умой, со кыдатӥз. Малы ке шуоно, вот жаляса верано, гуртын будэмъёслэн и удмуртъёслэн особенно со, кызьы меда сое удмурт кылэ берыктом, не благодаря, а вопреки веран вань, вот со-а, мар-а, вот кинэ ке со куашкатэ, а мынам со, наоборот, пушкысьтым кыӵе ке кужыме потӥз, что, а вот мон тӥлесьтыд уг кылзӥськы, вот мон сое лэсьто, и вот со озьы ик луэ. Мар кулэ вал мон лэсьтыны, со всё равно куке вазя бера, со сутэ тонэ. Вот, и мон али уг куатаськиськы соос вылэ. Может, если соос монэ ӧй ке шуысалзы, мон журналист ӧй луысал, а кызьы мон али асме вообще син азям но уг пуктӥськы, кызьы озьы мон, и мон журналист ӧвӧл. Соин ик со отын номыр уродэз ӧвӧл, может, действительно, а вдруг мон действительно ӧй пырысал, и мынам мылкыды кутскысал, и мон кошкысал кыӵе ке заводэ станок сьӧры ужаны. Мынам кыӵе ке ӝожи ӧвӧл со понна. Кыӵе сямдэс яратӥськоды тужгес но асьтэлэсь? Честность, зэмлыко луэмез. Вот прямо синмаськисько, и соос понна дась ваньзэ лэсьтыны. Сётыны вот луэмезъя, вот зэмлыко луон, ужась, конечно, и ужын но, мон меӵак верасько, но возьдаськисько, мон яратӥсько яке кизилиосты, яке ужась валъёсты, трудоголикъёсты. А нош кыӵе сямдэс уд яратӥське? Азьтэм луэме. Со луэ-а, мар-а? Луэ. Ну и уг тодӥськы, мыным потэ, вот меӵак вераны быгатон, сое урод сямен малы ке лыдъяло. То есть мынам сыӵе сямы шуса, о, ведь ваньмыз тодо. Но мон малпасько, лучше меӵак вералод, чем тыбыр сьӧртӥ вераськыса ветлонэз. Наверно, куд-ог дыръя мултэс ортчись сямы луылэ, но со арлыдъя пуксьытске пумен-пумен. Хотя мыным эмоциональной адямиос ярало, соосын мӧзмыт ӧвӧл. Туж бадӟым тау тӥледлы вераськон понна. Асьтэлы тау. Мынам кӧня ке, конечно, кӧтоз тыры. Тау. Значит, эшшо пумиськом. Озьы мед луоз. Тау. Таин ваньмыз. Арня ортчыса котьку сямен тодмато выль куноен. Ӟеч луэ.